Мӗскер пулнӑ Сантӑра? Макӑрать уҫланкӑра. Пиччӗшне чӗнет. Пичче! Янӑрать вӑрман. Пичче! Ҫырлара пиччӗшӗнчен ҫӗтсе юлнӑ вӑл пӗччен. Ҫил килет те Сантӑра. Ан хӑра, тет. Ан хӑра! Хӑрамасӑр ҫывӑхрах пат ӳкет турат ҫӗре. Ҫулҫӑ чаштӑр тусанах чарӑнать тапма чӗре. Хӗвел хурӑн тӑрринчен анчӗ шӗшкӗлӗх ҫине. Шӑппӑн тӗмӗ хыҫӗнчен тилӗ тухрӗ ун умне. Пӗчӗк тусӑм, ан хурлан, ма илсе куҫна пӑсан? Кӗҫ килет пиччӳ, унччен ҫул хӗрне тухса ларар. Хам та ыртӑм ҫырлара, вӑл йӑпатрӗ Сантӑра. Лӑпкаса ҫурӑмӗнчен тухса ларчӗ ҫул хӗрне пысӑк тунката ҫине. Тилӗ лӑпкӑн юптарса тӗрлӗрен юмах калать. Куҫне мӑч та мӑч хупса Сантӑр тутлӑн анаслать. Юмах пӗтмӗ, кӑшт канар, терӗҫ, выртрӗҫ юнашар. Ыйхӑ пусрӗ Сантӑра, Сантӑр путрӗ уйӑха. Сас илтсессӗн ҫывӑхрах тилӗ чӑмрӗ чӑтлӑха. Ҫырларан килекенсем асӑрхарӗҫ Сантӑра. Тӑчӗҫ тунката тавра. Кам ку? теҫҫӗ. Хӑш ялсем? Тен, вӑл хамӑр патрисем? Пысӑк тунката ҫинче Сантӑр канлӗн ҫывӑрать, пӗчӗк ҫӳхе тутинчен ӑшӑ кулӑ палӑрать.